jadi anak. Iya, moga-moga aja ayah diangkat jadi anak orang kaya yang kagak punya anak. Pan ayah bisa dapet warisan. Lu jangan mikir warisan dulu. Yang penting sekarang lu lagi ngurusin. Om sih bukannya kagak mau ngangkat lu sebagai anak. Ntar rumahnya. Saya lagi mimpi berenang. Pas saya kebangunan, rumah saya udah kerendam banjir. Air cepet banget naiknya. Rumah saya nganyut. Kampung saya berubah jadi lautan. Orang-orang pada nyelamatin diri masing-masing. Ayah kepisah dari keluarga ayah. Semuanya tewas. Lebaran tahun kemarin, ayah lebaran sama keluarga. Tahun ini, ayah lebaran sama orang lain. Ayah nggak punya rumah. Lu jangan ketawa deh. Lu jangan ketawa. Iya. Udah deh. Sementara ini lo boleh tinggal di sini deh. Mudah-mudahan aja besok ada orang yang dermawan yang mau ngangkat lo jadi anak. Iya. Moga-moga aja ayah diangkat jadi anak orang kaya yang kagak punya anak. Pan ayah bisa dapet warisan. Lu jangan mikir warisan dulu. Yang penting sekarang lu lagi ngurusin. Om sih bukannya kagak mau ngangkat lu sebagai anak. Ntar rumahnya double kali berat. Iya kan? Ntar jatah kita berkurang. Iya, lu dia makan banyak sih. Ya, bagus juga. Ayah sih nggak nyusahin ya Om. Ayah dikasih 4 nasi, ayo. Dikasih roti, kagak nolak. Dikasih makan yang enak, paling demen. Paling abis selesai makan cukup dikasih apel, jus tomat, anggur. Buah berenuk busuk doyan kagak? Doyan. Banyak lu di belakang lu kalau lu mau. Iya, lu duluan ya makan ya. Iya. Kasihan dong ah. semua nih. Lu nih. Ini radio aja ini nih. Ini apaan ya? Wah, ini barang-barang aja ini. Kok bisa kembali sih? Wah, ayo mesti beritahunya nih. Ya, Be, Mi, Put, sini, cepetan, cepetan. Tuh, lihat tuh barang-barang kita kembali. Ya, Be, sini, cepetan. Radio kita itu, barang-barang kita kembali. Aduh, wah, ya elah, jam boleh kredit. Ini apaan ya ini ya? Surat kali, surat. Bacain. Baca. Oh iya, surat. Dengerin. Yang keras, Bang. Nih, dengerin. Jangan batuk. Ayo. Udin yang baik. Ayo balikin semua barang-barang ini. Ayo nyesel deh. Kenapa ayo jahat sama keluarga lo yang udah baik sama aye? Din, sebenarnya cerita yang kemarin tentang keluarga aye semuanya bohong. Nyame babe aye masih komplit, belum pada tewas. Cuman dia pada udah kagak ngurusin aye lagi. Beruntung lu, Din, yang punya keluarga harmonis.